Mawlakying mare hpung, Nammaw buga, nawku jawng, nawku ginra, nawku wang, kaw gap ai hta e, aten jaw dat ap nawng taw jau nga, hpung sha ni rai nga ai. Dai ni gaw May shata praw 14, 2019, bat hpang 2 ya rai nga. Ndai ni gaw labau shang rai sai ga nga. Htawm hpang kashu kasha ni, Salang Dumhpau Tu Lum, Salang Hpau Yam Brang Nu, Sadung hte Sam Mung, Lahpai. Shawa gaw, Hpunau, Myen, Yan Pai. Na gaw, Lauban Sut Du, Lahpai Laja. Ndai gaw, Sut Du kaba. Lagawn ka. Maran Ja La. Ndai gaw, Ule Kaiza. Di Baji. Di gaw Hpunau, Kayin rai nga. Ndai gaw, anhte a asak kaba dik sai, Salang, mying hpa baw rai? Sumlut Tu. Taidaw buga. Eden, Myitkyina i? Myitkyina Eden buga na rai nga ai. Ndai gaw, Gareng. Gareng hpa baw da? Mying le? Yawhan. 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 Myitkyina Eden buga. Ndai gaw? Hpunau Hkang. Mying gaw? Nami? Nami ne, wa, Dadi. Dadi be ya. Ma tan yu ne, no da. Nami bulu hkaw le? Ha? Ting Htum maw? Ta Chin nami ma mahu da. Chin nami pyaw ni. ရွာကလေ ဘယ်ရွာက ဘယ်လောက်ဝေးတဲ့နေရာကနေ ဒီမှာလာလုပ်နေ ဘယ် ကလေးမြို့လား မဟုတ်ဘူး။ ဟမ် ဘယ်ကလဲ။ ရွာ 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 ရွာလေး ဒီကောင် အနီးကပ်လုပ်ရမှာ စာထောင် ချင်းပြည် စာထောင် ဒါကော စလင် ဇီလာပါ မရနောဘော ယငိုချမ်းဆိုင်ငိုရ အဘော စတုံဘူကာ အန်ထေ အန်ထေနာ စတုံနေ ဒါကော ဟမ် စလင် စောခုံ မစောခုံ မစောခုံ မစောရထဝဲတာငါ အေး စလင် မစောခုံ စလင် မစောခုံ ကိုတောက် ကိုတောက် အိုး မိုက်ဆာ လာ မိုက်ဆာ ကိုတောက် ဂရမရေ ဟမ် ချောင်းဘောမြို့နယ် မန်နဘူကာ မချောင်းဘောမြို့နယ် ဒါ မချောင်းဘောမြို့နယ် ဒါယု ကဲစန်ကောနာနေရှေဝါရှိကိုတော့ငါလို့ ခရစ်တုအမူကမ်းတာ ဒဲငါ ဒါကော စလင်ဖိုင်စောကမ်း ဒဲငါ စတမ်